Alright, so people, wi deh here a Saint Catherine. Yeah. So right now yuh have Bob. So mi uncle. Uncle Bob. Yeah, Uncle Bob, alright. Yeah, so him a go show yuh him farm, him likkle farm weh him have in him backyard. Share on Facebook. Yeah, yeah. Yeah, yeah, sure, dem treat mi good all the way. Okay, okay. And Biggie dem and Soldier, everybody, man, I, Yeah, yeah. Everybody come, my community like mi, man. Yeah. Yuh see, and di goat dem and di Georgie, Georgie dem give mi goat dem for years, him live up deh so, di family. Okay, okay. Yeah, dog eat half one up deh so, yuh know, but mi pen dem up. Oh, yuh pen dem up in here, so? Yeah, one big farm up on di hill deh, Jackie dem call up deh, mi a put di plant cassava, potato. Up on di hill deh? Up deh, Jackie Hill. Okay. And mi work with mi grandfather and fix up mi grandfather land. Yeah, yeah. Yuh see, all of mi a scotch and Weh have dem here pepper? Oh, scotch bonnet pepper. Okay, okay. And dem start bear at a small. I see this one yuh have one already. Yeah. Oh, di mint deh right deh so. Yeah. Oh, right deh. Wait, right deh so. Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. It's a good look, man. Yeah, yuh find dem. Oh, it's a coconut. So, oh, yeah, oh, yuh plant di coconut. Yuh just plant di same way like this, with di head. Yeah, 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 yeah. Then dem burst up. Okay. Yuh see? Yeah. Yuh see all di sorrel, plant up di sorrel. Sinkabye, aloe vera. Yeah. Yuh see? What, oh, di sinkabye right deh so, aloe vera. Yeah. Yeah. Soursop. Soursop. Weh soursop deh? See soursop tree deh. Okay. And lemon. So di lemon. Coconut. Yeah. See all di fever grass dem out deh so. Bwoy, farm big. I tell yuh. Big, eh? It big, man. Wait till get a couple months. Couple months. Eh. Well, so mi plant all di sorrel, chop it up. Okay, okay. Let it grow back. So people, oh, it's a nice fever grass. And yuh see dem, yuh see dem, yuh know? Dem, yuh know, yuh can, when yuh catch bees, like bees weh mek honey, yeah, yuh put di rub up di box that dem can stay inna it. Okay. Yuh can drink it and nice. Oh, this can drink it nice. Drink with milk. Okay, okay. Milk, man. Whoa, whoa. Mi never try with milk yet, yuh know. I don't know seh yuh can drink with milk. Yeah. Down a if a, di daughter live. Okay. Yuh see? Yuh see, she come have to clean up di workplace and chop it up, man. Yeah, Saint Catherine people, yuh know, Saint Catherine. Place name Springvale, to be exact. Yeah. Done know seh a your boy Lex Media already and thing. I mean, I seh big up to everybody weh subscribe to di channel. Done know seh a mad thing. And wi a try see if wi can post video every week. Yuh see it, yeah. So mi bless up everybody fi show mi love and everything. Yuh see it, yeah. Yuh done know seh Lex Media deh here, and wi a give unu videos and everything. So big up unu self, yuh see it? Yeah man, a mad thing. So a this a di likkle track weh wi haffi walk. Yeah.